Bonsoir, mes chers compatriotes, Ilo et la diaspora africaine. Aujourd'hui, c'est, voilà, vendredi 15 novembre 2024. Voilà, merci de partager le live dès que vous rentrez. Voilà. Vraiment, nous allons parler un peu de la situation actuelle en Guinée avant de venir sur, juste un instant, le temps qu'on visualise une vidéo, avant que je revienne, je rebondisse, au moins 2 minutes avant de rebondir. Sont présents. Ils adhèrent aux idéaux du président général Mamadi Doumbouya. Réunis autour du livre saint, ces Waliyou ont prié et béni pour le chef de l'État et la Guinée tout entière. Menen meɗen weltanii Général Mamadi Doumbouya ko waɗani men e leydi ndin ɗoo kon ila fewndo Sékou Touré. Nous, nous sommes très contents du général Mamadi Doumbouya. Depuis Sékou Touré en 1958 à nos jours, ce qu'il a fait pour nous, aucun autre dirigeant ne l'a fait pour nous. Nous sommes une population très pauvre et lui, il a eu l'idée et la bonne intention de faire ce travail pour nous ici dans cette ville. À partir d'ici, nous, nous nous mettons, nous et nos familles, à sa disposition. Toutes les familles de Koubia sont entièrement à sa disposition. Ɗo, miɗen ƴetti ɓeynguureeji Kubiya ɗin fof watti e sooke makko e hoore fii Allah e fii Nulaaɗo Allah Muhammad. Nous sommes venus ici à Koubia pour transmettre les chaleureuses salutations de son Excellence Monsieur le Président de la République aux populations de Koubia, aux femmes et aux jeunes, surtout aux érudits des différents foyers islamiques. Je suis d'autant plus réconforté que vous l'avez suivi vous-même que tous les Waliyou des différents foyers, et Bassara, Madina Niano, Bantanko et ailleurs, tous sont là aujourd'hui. Le préfet lui-même et d'autres ont témoigné que c'est une première que tous se retrouvent en ville pour accueillir une délégation. Ceci montre à suffisance, si besoin en était, que Koubia et ses érudits soutiennent le général Mamadi Doumbouya. Il est 16 heures. Les visiteurs sont à présent au cœur d'un carnaval géant initié par la jeunesse de Koubia pour soutenir les acquis de la transition. Cette forte mobilisation des habitants de Koubia démontre leur détermination dans le soutien des actions du chef de l'État, général Mamadi Doumbouya. Je dirais que c'est du jamais vu depuis que cette préfecture a été créée. Ça dénote l'engouement que les populations de Koubia ont et leur reconnaissance envers le général Mamadi Doumbouya pour ses actions de développement en faveur de la Guinée en général. Basta, ça suffit là. C'est vraiment dommage. C'est vraiment dommage, wallahi. Bonsoir, voilà, je reviens vers vous. Ilo et la diaspora africaine, comme je vous l'avais dit, vendredi 15 novembre 2024. Voilà, je vous salue tous. Omar Diallo, Hamidou, merci, Bari Kopullo, Mamadou Sellou, voilà, Ba, Thierno, Amadou, on fof mooɗon, je vous salue. Hawa Ba, merci. Écoutez, voilà, je vais parler un peu en français et après je rebondis en pulaar. Voilà, comme d'habitude, partagez le live, s'il vous plaît. Mettez les cœurs. Haray on accee hakke, mi yiltitoto jooni e pulaar. Donc, mi explique seeɗa o situation ɗo. Avant de parler de la situation qui s'est passée à Koubia avec les quelques sages qui se sont adressés, voilà, aux journalistes parlant de Koubia. Donc, avant tout, d'abord, je voudrais parler de la situation qui s'est passée ici l'autre jour à Paris. Voilà, concernant mon arrestation le samedi. Donc, voilà, je vous avais dit l'autre jour que je viendrai avec des détails. Voilà, c'était pour vous dire, voilà, comment dirais-je, ils ont pris un avocat pour moi, qui était le maître Saliou Bobo. Donc, je voudrais vraiment, comment dirais-je, signaler cela, parce que, voilà, il a été mon avocat, c'est lui qui m'a défendu. Donc, maître Saliou Bobo, qui est ici à Paris, que beaucoup de personnes connaissent, et lui aussi, il fait partie de l'UFDG. Donc, voilà, c'est lui, enfin, qui a pris ma défense. Donc, voilà, je tenais vraiment à vous signaler cela et vous le dire de vive voix pour que cela soit clair. Voilà, que c'est lui qui a défendu mon dossier. Bien vrai, le dossier était vide. Voilà, ça aussi, il faut le dire, parce que nos compatriotes qui étaient de l'UFDG et aujourd'hui qui sont dans le mouvement de soutien de Mamadi Doumbouya, CERAG, nommé les amis d'Ousmane Gawal. Donc, vraiment, ils m'ont accusé. Ils m'ont dit que, voilà, je suis allé là-bas pour frapper, voilà, pour casser, pour faire du n'importe quoi. Auparavant, il y avait une main courante. Ils m'ont même accusé d'avoir insulté même le président Macron. Ils m'ont accusé d'inciter à la haine. Ils m'ont accusé de menacer de tout. Donc, voilà. Et sincèrement, c'est des dénonciations que je fais. Comment dirais-je ? Je suis pas allé aussi l'autre jour pour frapper quelqu'un. Je suis pas allé à, je n'ai aucune intention d'aller frapper quelqu'un. Je suis allé dénoncer et voilà. Ils m'ont accusé sur les vidéos, tout le monde a vu que j'ai pas frappé quelqu'un. Donc voilà, mes chers compatriotes, c'était pour vous rappeler cela. Et que je ne sais pas pourquoi, aujourd'hui, si on visualise les vidéos, ça se voit que c'est eux qui frappent. C'est eux qui frappent. Ils n'ont pas le droit de frapper. Les vigiles, les agents de sécurité, ils n'avaient pas le droit de nous attraper comme ils nous ont attrapés parce que ils n'ont pas le droit de le faire. C'est pas leur boulot. Donc, ils avaient le droit d'appeler la police. On voulait, comment dirais-je, faire le bordel. Eux, ils n'avaient pas le droit d'aller nous dire, d'aller nous attraper ou de nous frapper. Et eux, ils l'ont fait. Donc, il y a des témoins, il y a des vidéos qui le prouvent. Donc, tout ça, c'était pas bon. Donc, et en plus, ce qui m'a fait mal aussi, sincèrement, c'est que j'ai vu des gens qui ont la haine, qui ont voulu tout mettre sur moi, qui ont voulu que la police, vraiment, ils n'ont pas voulu, vraiment, ils ne voulaient même pas que la police me relâche. Ils voulaient pas que vraiment la justice, ils voulaient que la justice mette main sur moi et ne pas me relâcher. Regardez, et puis c'est des gens qui se disent de l'UFDG. Aujourd'hui, je pense que si vous êtes de l'UFDG, vous ne pouvez pas vouloir me mettre moi en prison. Parce que ça, c'est de pas être de l'UFDG. Parce que tout le monde sait que moi, je défends l'UFDG. Donc, tu ne peux pas aimer et vouloir que l'UFDG triomphe. Donc, ça veut dire que vous êtes des ennemis de l'UFDG. Donc, mes chers compatriotes, c'était pour vous dire que, voilà, pour toutes les personnes qui sont là, et qu'ils sachent qu'on a un bon avocat qui est là, Maître Taran, Saliou Bobo, qui est là. Donc, pour tous ceux qui veulent le service de cet avocat-là, il est là, ici à Paris. Donc, son bureau se trouve ici à Châtelet. Donc, voilà, mon direct est saboté. Donc, il y a Lelouma qui me dit que mon direct est saboté. Donc, voilà, mais voilà, c'est ce qu'ils peuvent faire. Donc, mettez les cœurs, s'il vous plaît, mettez maximum de cœurs. Comme ils disent qu'ils sont en train de saboter le direct, mettez maximum de cœurs, s'il vous plaît. Voilà. Maintenant, nous allons parler de la situation, de, comment dirais-je, de ce qui s'est passé à Koubia avec les sages. Moi, je pense que c'est pas tous les sages de Koubia qui ont répondu. Quelques sages qui ont répondu, qui ont fait un appel, qui ont réussi à mobiliser la jeunesse. Et les sages ont lancé des messages vraiment, les messages qu'ils ont lancés, ce sont des messages vraiment qui ne sont pas bien pour la nation. Parce qu'ils ont dit que Mamadi Doumbouya, depuis qu'il est venu au pouvoir, il a fait pour eux ce que personne n'a fait pour Koubia depuis 1958. Qui habite, vous qui êtes de Koubia, je vous conseille, surtout la jeunesse, ne répondez plus aux appels de ces sages. Notre pays n'a pas besoin de ça. Il est venu au pouvoir, personne ne l'a voté, il a pris les armes pour arriver au pouvoir. Et lui, lui-même, il dit qu'il n'a pas le droit de se présenter aux élections. Et moi, j'ai entendu des sages de Koubia qui le remercient et qui, s'il veut se présenter, ils vont le soutenir. Donc, vous n'avez pas à dire cela. Parce que Mamadi Doumbouya lui-même, il vous a pas dit qu'il va se présenter. Mais vous-même, vous le poussez à se présenter. Donc, qu'est-ce que vous voulez que vos enfants fassent ? Nous, vos enfants, qu'est-ce que vous voulez qu'on fasse ? Si vous-même, vous soutenez Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire le serment qu'il a prêté, si vous voulez que Mamadi Doumbouya nie tout ce qu'il avait fait, parce que vraiment vous, il vous a donné de l'argent, il vous a donné quelque chose, sachez que la Guinée n'appartient pas à un clan. La Guinée, c'est une nation, pour que Mamadi Doumbouya détruise la nation. Le bon Dieu n'acceptera pas ces prières-là. Parce que Mamadi Doumbouya, s'il fait ce que vous vous dites, ça veut dire qu'il a fait le contraire de ce que lui, il a promis au bon Dieu. Donc pourquoi vous, vous ne pouvez pas dire à Mamadi Doumbouya d'arrêter de détruire la nation, d'arrêter de vouloir manipuler le peuple ? Au contraire, vous, vous venez, vous voulez lui lancer vers une destination mortelle. Ça, c'est pas bon. Donc, ce que je suis venu vous dire, c'est que vous sachiez que ce que vous avez demandé au bon Dieu, dans ce mosquée-là, le bon Dieu n'acceptera pas ces prières-là. Ce que vous avez demandé, la bénédiction que vous voulez donner à Mamadi Doumbouya, le bon Dieu n'acceptera pas ça. Parce que tout simplement, c'est mauvais ce que vous voulez pour la nation. Ah, donc si Koubia reçoit des biens venant de Mamadi Doumbouya, donc ça veut dire que tout le pays doit adhérer. Parce que Koubia a eu sa part. Je vous assure que Mamadi Doumbouya ne peut rien faire pour Koubia. Donc vous, la jeunesse de Koubia, ce que je peux vous dire, vous, vous êtes partis pour applaudir et vous ne savez même pas pourquoi vous avez applaudi. Parce que les sages qui vous ont appelés là-bas, que leur appel, quand ils vous appelleront la prochaine fois, n'acceptez plus. Je viens en pulaar plus vitement, plus rapidement pour ne pas que la vidéo soit longue. Voilà, haray, musidɓe an, on accay hakke, mi ara ɗo ɗen e pulaar. Haray toujours ko min Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko vendredi 15 novembre 2024. Voilà, ko jemma ɗo ɗen 22 heures woni 17 minutes ko men woniri ga. Haray on accay hakke. Donc, d'abord, mi anndina on fow, haray ñannden, wiyeteeɓe Taran, avocat ɓe wonɓe Paris ɗo, haray ko kamɓe wonno ko jogitino dossier an on, fii ko mi noddanoo kon, fii ko mi interpellanoo ɗo kon, mi jogita. Anndina on kadi, haray musiɓɓe meɗen wonɓe wiyeteeɓe Ami Ousmane Gawal, wiyeteeɓe wiiɓe kañum ko ɓe UFDG, haray ko yon anndu ɓee ɗoo ɗen, hinaa ɓe UFDG, parce que hiɓe faalanoo wata sariya on accitan. Alaa ko ɓe wowlaali e nder main courante maɓɓe on, e nder plainte maɓɓe on, wo min miɗo yehi ton piyugol. Wo ko min piyi ton ɗen barmini, mi anndaa si ko Souleymane, Souleymane. Jooni non hay nokku hiyaaka min ko mi piyi goɗɗo. Na hay Souleymane tun. Ɓe inni kadi wondema wo hay président Macron ɗo mi yennay. C'est-à-dire ɓe wowlu ton, ɓe monti dossier mo anndanɗaa hoore maa ni fii vraiment yo ɓe jogo lan. Ɓe jonnindiri juuɗe, wo non kamɓe ko ɓe UFDG de, wo ko UFDG ɓe woni wallude. Hannde, si tawii hawri no woodi Guinéenjo faalaaɗo lan waɗude min Ilo e la diaspora africaine ko kaso, on ɗon so inni ko mo UFDG, haray min mi innay ko fenaande. Parce que kala hiɗuɗo hannde UFDG, ko men wakkilo men fof, men golla, men darano UFDG. Mais naa yo ɓe naɓan ko kaso. Donc kamɓe non ko ɓe faalanaa lan ko kaso ngon. Ɓee ɗoo ɗen, si ɓe inni kamɓe ko fii no Ousmane Gawal artira ko parti ɓe woni, hiɓe faalaa ƴettude yimɓe daraniiɓe UFDG ɓen ɓe sokoya. C'est-à-dire ɓee ɗoo ko ɓe faalaa waɗde UFDG kon, jamaa on fow anndi, laaɓi poy. Donc haray non, min ko d'abord ko mi anndinta on, haray vraiment dossier on, ɓe montii mo haa moƴƴi, mais Alla waɗi ɓay ɗon anndi ɗo sariya, kamɓe ɗo goɗɗo waawataa waɗde ɗum ɗo, hina Afrique ni. Donc policier ɓen waɗi ko watta kon. Ɗon anndi kadi avis policier, police, officier police judiciaire on, avis maɓɓe on kadi ɗon anndi no konta. Mais kono décision on ko procureur on ƴettata. Procureur on ndaari dossier on, ndaari ko ɓe winndi kon, ndaari ko mi winndi, ko mi wowli kon, min kadi ko mi winndi kon, audition an on, ɓe ndaari, ɓe tawi dossier on ko vide. Kamɓe, non seulement kamɓe, ɓe addi ton ɗen agent de sécurité ɓe, piiɓe men menen, parce que meɗen jogii preuve no woodi yimɓe ɓe men yaadi piyaaɓe. Kamɓe ɓe nodditi e innde UFDG, ɓe duwanooka nodditude e innde UFDG, ko ɓe inni ko serag UFDG, ɓe duwanooka nodditirde ɗum ɗon. Hiɓe waɗde acte politique, hiɓe faaminde hina politique, ko politique ɓe wonno waɗde fii mum. Donc menen meɗen jogii droit en tant que ɓe wowli innde UFDG, meɗen jogii droit argol naata dénonça. Fii kala ko privé, mais kono menen ko men waɗi kon, meɗen jogii droit argol waɗa sitting. Men jogaaki droit argol piya goɗɗo, effectivement. Kamɓe kadi ɓe ƴetti agent de sécurité ɓen, ɓe alaano droit argol jogoo men. Mi wowlanno ɓe goy, kamɓe min ni ɓe on perda e licence ji mon ɗin. Onon o agent de sécurité ɗo, parce que on alaa droit jogagol men. Donc ɓe ari ɓe ƴetti ko ɓe waawi noddude police on, police on arana men. Mais kono kamɓe ɓe alaano droit jogagol men. Jooni non itti non e sikke hari ɓe jogaade men, ɓe piyorde men kadi, agent de sécurité ɓen. Donc ça veut dire que hannde ko agent de sécurité ɓen ɗon, ko ɓen ɗon ɗen woni ko jogii problème. Goɗɗo mo ɗen yaadunoo ton ɗen suka goo, ɓe pii mo. Foppi no sutii kadi ko wona dampeede ɗon. Ɗum ɗon kadi ko problème. Est-ce qu'on faami? Jooni non min, mi inni, kamɓe, ɓay ɓe inni kamɓe ko ɓe UFDG. Ko honno kamɓe ɓe waawiri yewde ɓe monta sifa o dossier ɓe montanimmi fii min yo mi luttu ko kaso. Yo mi luttu ko ɗuma. Comment dirais-je? Yo mi luttu ko kaso. Hay si tawi non ko lanɗo ndi leydi ɗo nodduno procureur jon inni mo, miɗo faalaa ya sokanan on ɗon. Procureur jon kanko, ko golle makko ɗen o waɗata. Parce que ɗo ko sariya on dogata ɗo. Hinaa sifa ko watta Afrique kon. Mi haalanno on non, mi inni ko fenaande ɓe maɗɗi. Serag UFDG France, wi'ugol ko menen ko men ami Ousmane Gawal, ɗum ko fenaande non. Onon, ko faalaɗon ko artirgol Ousmane Gawal ko parti, parce que himo tooña, ɗum ko fenaande non. Ousmane Gawal, hinaa hannde o yaltina e parti on, hinaa hannde o expulsa. Mais parce que on ndaaroy non, on tawi non jooni, on faalaama non jooni jiiɓude, parce que ko on lanci suudu Cellou Dalein ɗum. On wi'ino wondema no woodi piiji ko iri ko nder galle makko ton, e si ɗum ɗon ittaama fii makko on boni. O waɗi ɗum ɗon fof, on ndaari on tawi fii makko on ɓurtu moƴƴude. Ko expulsi mo ko parti ton, fof hino anndi. O yahayno o jooɗo, o yewta, o aybina parti o. O alaano problème. Mais hannde, yimɓe ɓen yiɗaa hay nangol innde makko. Mais c'est extraordinaire. Ko hay wi'ugol Usuf, sa yi'ugol Usuf Falima, yimɓe ɓen yiɗaa nande. Sadi o anndini fof, o hulataa Alla, o hersataa. O jokki, o jokki Cellou Dalein, o jokki Cellou Dalein haa hannde o wayi wa wujiiɗo soɓe. Hannde ka, c'est-à-dire, hay law nun ko gorko suusay, ko porte-parole des criminels. C'est que personne n'a besoin de ce mec-là. Hay gooto haajaaka e makko. Parce que tout simplement, kanko ko, c'est-à-dire, gi o woni ministre, a innay ma haa hannde, c'est-à-dire, goɗɗo meeɗaa wonde ministre la Guinée. O mettintinii yimɓe hay fonction de ministre. Tellement qu'il ne mérite pas ce poste-là. Usu Falima o mettintinii yimɓe e wongol ministre. C'est que min hannde mi yi'aali ministre jo va-nu-pieds jo, faux jo hewti si Usu Falima. Je n'ai jamais vu ça. Ko wujjugol kaalisi, ƴettugol kaalisi contribuable on, ara ɗo e wi'ana corrompude yimɓe, jogoo fenaande, maɗɗo fenaande, haɓɓitoo ƴetta e fenaande, hayloto e fenaande, kala jokkuɗo Usu Falima ko fenoowo, ɗum ko min wi'i ɗum. Kala jokkuɗo mo ko fenoowo. Ndaaree ɗo ɗen taanu penaale ɗe ɓe jokki ɗen, manipulation mo ɓe jokki on. Anndinoowo taanu araynooɗo ɗo yeeto en fii Usu Falima, ko va-nu-pieds jo, ko faux jo, ko fenoowo, c'est-à-dire ko manipulateur jo, ko zéro. Hannde ko kanko kadi yehi wo ko yo wo, c'est-à-dire ko fii no Ousmane Gawal intégra wo ko fii no fof naatira ko UFDG. Jooni kadi ko ɗum ɗon. Kanko o accusaama himo tawti ko Serag, hay wonaali lewru. Ko hoore ma waɗuɗaa, parce que min mi haalaneno, mi innu ma, hay sattiri o haɓɓu ben mum. Hannde non, tu dis que tu es de l'UFDG, tu veux combattre fii yo yaltinaaɓe ɓen artu, alors que ko an tigi. Donc ça veut dire que an tigi ko faalaɗaa kon a anndaa. Donc toi qui disais que tous ces tops-là, tous ces gens-là, yiɓe doit ɓe yaltinde ko nder parti. Hannde ko an faalaa kadi yo ɓee ɗoo ɗen fof artu. Fii honɗum? Parce que tu as un intérêt dedans. Mais jooni, anndi ko honto bonnanɗaa hoore ma, c'est que hannde kadi hay gooto hooltataako ma. Voilà ce que je vous ai dit. Onon jokkuɓe Usu Falima ɓen fof, on waawi wa lootiiɓe soɓe, wujiiɓe soɓe. Parce que vous ne pouvez plus convaincre les gens. Onon ɗon sikkude jogagol le verbe facile, jooɗo wowla français je njane, ɗon sikkude ko ɗum woni waɗugol politique. La sincérité, l'honnêteté, est-ce qu'on faami? Ɗum, c'est des principes de base pour faire la politique. Ɓay non onon non on sikkino ko il faut être malhonnête pour faire la politique. Mi anndinay on ko tura woña ɓoyla mon on. Ça ne marche plus. Vous allez regretter pourquoi wiiti ɗon ami de Ousmane Gawal. On regretay ɗum. Et puis, wano antanu ko wiyaynoɗaa ɗo, menen ko men ɓe Gawal. Menen men respectay konngol amen. Menen ko ni en, meɗen jogii principe ji. Non, non, non. Terte Gawal. Onon wiyee ko on famille kaarijo. Mais wi'ugol ko menen Gawal. Non, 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 non. Gawal no ɓuri on. Voilà. C'est pas parce que vous êtes de Gawal, c'est-à-dire qu'on ƴettay ɗon nden innde Gawal nden faami non onon vous êtes sincère, vous êtes honnête, vous êtes digne. Non, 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 non. Dignité on hinaa ko konngol, ko ko kuuɗe. On faami? On waawataa wonde waɗugol sifa ɗee kuuɗe ɗe wonno waɗde ɗo. Innito ɗon onon ko menen ko men ɓe Gawal, men respectay konngol amen. Non, non, non. On n'accepte pas cela. Menen ko men yii e mon kon, an e koto ma fow, ko men yii e mon kon. Sincèrement, c'est pas honnête, c'est pas sérieux, c'est pas responsable, c'est pas digne. Ƴettire no faalira ɗon wo. Voilà. Parce que là, on naati, comment dirais-je, e terrain mo anndanɗaa hoore ma ni, hannde kadi ko soɓe tun wujoto ɗon. Voilà. Personne, hay gooto haajaaka e mon. Hay gooto on wata convaincude. Yanama, c'est fini. Usuf Alima ndikka so o wonaano ministre. Parce que hari considération mo joganaa on ɗum non c'était trop. Ko tongata ko yo Mamadi Doumbouya yanu, hay gooto ndaaritataa mo. Onon kadi jokkuɓe mo ɓen fow hay gooto ndaaritataa on. Ɗii geesi non yaltituɗi ɗoo, min ko miɗo weltanii Joomiraaɗo on, ko tawata Mamadi Doumbouya woni président de la transition. Onon ɓee wonɓe e soutenude ɗii mouvementji ɗoo ɗen, soutenugol Mamadi Doumbouya, onon ɗoo fop, menen ko welo welo wonani men, parce que ko sadakaaji e du'aaji woni e jaabaade. Onon hannde wiitiiɓe Ami Ousmane Gaoual fop, menen miɗen welti, parce que onon ɗoo fof koko UFDG wonno ɗon. Onon ɗoo fop hari on hiɗaa UFDG, on alaa conviction, ko haaju mon jokkuno ɗon. Hannde non menen meɗen welti ko tawi yalti, parce que menen UFDG men jokkiraa ɗum fii intérêt. Menen ko men jokkiri UFDG ko, c'est-à-dire ko parce que meɗen anndi si ɓe hewti ko laamu, jamaa on heɓay aafiya. Haray hannde kadi mo bonnaa hulaa e nder leydi men ndi. Menen ko ɗum men jokkiri UFDG. Parce que y a le président qui est là, himo jogii ko doit jogeede kon fii ardagol leydi. Menen men jokkataa sifa Usuf Alima. Yo Allah dandu men. Kala non jokkuɗo mo, wallahi o jokkii fenoowo, o wonii fenoowo. Ɗum ɗon partout ko yahuɗon anndee kon fenooɓe. Partout ko jooɗiɗon anndee hiɗon considéra fenooɓe. Parce que hinaa fii artirgol mo ko nder parti UFDG, hinaa ɗum woni golle ɗen. Hannde ɓeyngu makko kanko Usuf Alima tigi no waɗande Mamadi Doumbouya campagne. Hiɗon faalaa non ƴettugol on salte ɗon, on jiiɓugol ɗon, naadon ko nder yo menen men jaɓantaa on ɗum. Ko ɗum waɗi si mi inni, kala ko ɓe yeeyi e nder aduna on, ɓe utilise sera UFDG on, immee innon ɓen no waɗataa ɗo. Et puis si on hewti ko sariya, ɓe yeetoto ɓe, ɓe alaa droit waɗugol ɗum. Yo ɓe ƴettu serag maɓɓe on, ɓe organisa ko ɓe faalaa. Yo ɓe yahu, ɓe waɗa mamaya maɓɓe, ɓe yahu ɓe ƴetta serag maɓɓe on, ɓe noddita, ɓe waɗa feeto ngo ɓe faalaa. Ɗum alaa problème, hay gooto haajaaka e maɓɓe. Kala non ko ɓe naadani on UFDG e serag on, immee daroɗon, daditoɗon, anndinon ɓe UFDG, c'est pour nous les militants de l'UFDG. Nous les membres engagés, militants de l'UFDG. Goɗɗo waawataa fijirde ɗum ɗon. Ko Cellou Dalein Diallo laamii ɗon, gooto waawataa fijirde ɗum ɗon. Onon non wiitiiɓe serag on ɗon on fop déjà, automatiquement vous êtes expulsés. Automatiquement vous êtes expulsés. Menen haa hannde men inna men yaali ko goɗɗo inni forcé ko ma wona e parti. Hara ko fii honɗum? Si ko forcé, si ko parti Ba, Aliou Ba wonnoɗaa, a innayno si Aliou Ba waɗi ton erreur, jooni an ko forcé ko ma lutta ton? Non, non, non. Ko fii honɗum? Sabu honɗum? Ko sabu Cellou Dalein wi'irɗon ko ma tun wonon ɗon jiiɓon. Naa sabu goɗɗo goo. Ko sabu Cellou Dalein, parce que hiɗon anndi ko kanko faalaɗon jiiɓude. E honno wiyantee lan ni? Hiɗon anndi Mamadi Doumbouya hino neli ami mon Ousmane Gaoual, njaatigi mon, on no jonni on avantage ji, on no jonni on moyen woy fii vraiment jiiɓitugol. Jooni ɗon faalaa non sikkude menen men jooɗoto ɗo ɗen, han waɗon ɗum. Menen, he, ko yaaruɗon wo on taway men. Partout dans le monde, militant UFDG on, c'est des gens engagés. Onon sikkuɓe wondema Mamadi Doumbouya, ɓay patron mon Usuf Alima mo sikkude kanko Mamadi Doumbouya, kanko jeyi jooni Lagine. Awa min mi anndinay Usuf Alima, Mamadi Doumbouya, naa fii wondema himo laami ɗon, ko pinka o jooɗori ɗon. Seedee ko pinka o jooɗori ɗon, ko kanko. Ene, on yi'ay Mamadi Doumbouya no yalta. Mamadi Doumbouya si yaltay kadi, ko arsenal de guerre iwtirta ɓaawo makko. Mamadi Doumbouya si yaltay ɗon hara ko Alaaji Saykuna feƴƴini ɗo. Ko fii honɗum hanno o yaha ko fatunde Alaaji Saykuna? Ko fii honɗum kanko o yawno ko fatunde Alaaji Usman, Allah hinno, Sallu a Fatako? O yawno ton. Ko juulirde Faysal. Mamadi Doumbouya yawno ton. Ko fii honɗum ñanden o yaltaali o yehi ko Palais du Peuple? Naa ko kanko woni président de la République? Onon ɓay ɗon sikkude menen ko men feetuɓe. Mamadi Doumbouya hino anndi ko huli kon. Naa kanko raɗi Cellou Dalein? Naa kanko inni ko kanko laami Lagine? Cellou Dalein suusaali artugol Lagine ka. Kono kanko non hay fatunde kanko kadi o suusataa yawde. Hay yawgol fatunde kanko tigi o alaa e suusude yawde. Kala ko o déplacé to ɗo waawi walla si tawi Lagine, ko Lagine mi wi'imi de, naa kanko Mamadi Doumbouya. Kala ko o déplacé to to waawi wasi ko Lagine fokkiti guerre. Ɓay onon non sikkude yimɓe ɓen ko kine ɗen yarirta, vous allez voir. Mamadi Doumbouya hay si tawi voyage ay, hara o voyage ko yo suuɗo. Mawɓe Kubiya yeru yaltuɓe ɗon ɓen dari inni wondema onon oo ɗoo alaa ko waɗanaali on, oo ɗoo ɗen ɓuri makko alaa. Wallahi, on hersinii hoore mon, on hersinii hoore mon, on perdi. Parce que mi anndinii on, si Mamadi Doumbouya yani hannde, wallahi on ninsiray ɗum wa mayɗo mo yaafaaka. Haray on bonnanii hoore mon, on bonnanii ɓiɓɓe mon, on bonnanii jamaanu ɓiɓɓe mon. C'est pas bien. Ko ɗum waɗi si min sukaaɓe ɓen, wata on nootito ɓe. Mawɓe Kubiya ɓen, si ɓe nodditii on, wata on nooto ɓe. Kala mawɓe, ɓee mawɓe noddituɓe ɗon, fii yo argol wacca ɗon Mamadi Doumbouya, janngana mo ɗon Alqur'aana. Ñande ɓe nodditi on wo, wata on nootito ɓe. Koko hersinta Lagine fop. Kankan, ko ko waɗɗon ɗon, Kankan, ko Mamadi Doumbouya en, ɓe sali mo waɗande ɗum. Onon accon ko woni o Kubiya, jooɗo ɗon innon onon, hiɗon waawi wiide sifa Mamadi Doumbouya rewal taw Lagine. Kubiya meeɗa heɓude, ah, jaka Kubiya kañum si tawi heɓi saaku o e maaro, heddiɓe yo waalo maaya. Onon mawɓe amen wonɓe Kubiya noddituɓe ɗo ɗen, yewti nde yewtere nde yewti ɗo, on hersinii jamaa on fop, on ƴetti ko wiyetee ndimu kon fop, on waɗoyi ko poubelle, on feroyke. Wallahi billahi ko waɗɗon ɗo kon, ɗum ɗo moƴƴanaa on, moƴƴanaa ɓiɓɓe mon ɓen, moƴƴanaa Lagine. Ko mi toroto non kala sukaaɓe ɓen ko wonirɗen e nder Lagine, wata en jaɓu mawɗo hay gooto noddita en fii yo Mamadi Doumbouya bonnu sariya on. Parce que si en tewtike ko mawɓe ɓen wi'i ɗo kon, wi'ugol wondema hiɓe weltani Mamadi Doumbouya, hiɓe jarni mo, sifa makko hari rewaali ɗo, et puis hiɓe so woni candidat hiɓe suteni mo. Si en tewtike ɗum ɗon, ɗum ko huɓɓugol leydi men ndin. Si tawi on waawataa yeetaade Mamadi Doumbouya yo respectu engagement ji makko ɗin, ko o ƴettunoo kon ñande o laami, o anndini en ko respecta e sariya on. O huɗi yeeso kaamil on e yeeso Bible on. Onon so on waawataa mo wiide yo teddin on sariya ɗon, o respecta kon ko o huɗinoo ɗon, hara on wirtaali en, on aybinaali en. Wata on nootito hannde kadi mawɗo si noddii on, sukaaɓe Lagine, wata on nootito mawɗo hay gooto noddoowo on fii sunnugol leydi men ndin. Parce que kala jaɓuɗo ngeenaari fii wi'ugol wondema ko sutenugol Mamadi Doumbouya, ko faalaaɗo sunnude leydi men ndin. On fow mooɗon Lagine no didori wi'imi. Région ji ɗin nayi non, wata gooto jaɓu. On weltanaama, on jarnaama. Cœur ji ɗin, mi weltike buy. Sendite vidéo moƴƴa, haray mi artii no ɓuri yaawirde.